おはようございます。おはようございます。昨日はありがとうございました。こちらこそありがとうございました。です。今日、ハリナマが中止になったとかで、はい、昨日と同じく9単。したいなと思います。今日は本配りのセミナーですか？朝。本配りは何ですか？なんかセミナーがあるっていう感じ。あ、そうなんです。それは別の時間？はい、同じ時間です。今から。今から。じゃあ今日テキストやらないんですね。そうです、私。はい。はい。昨日、ちょっと緊急で決まりました、プラブジーが。ちょっと。はい。そうだよね。バイシェシカプラブだね。
Prabhuji is joining, so just some more minutes. Yeah. Maybe Nitai Prabhu can do Kirtan or Mataji's, anyone? Just. 切るかちょっとだけね、2、3分かかるから、Nitai Prabhu。はい。Jaya Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Iti Namine Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Iti Namine Namaste Saraswate Deve Gauravani Pracharine Irveshesha Shunyabadi Ashacha Deshatarine Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadada Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna. Am I supposed to follow it on there? Jai Vaisesika Prabhu ki. That's my screen. Jai. That's funny. You need your computer? That's my computer. Jai Nitai Prabhu ki Jai. Hare Krishna. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivaradari Nana Braja Jana Ranjana Nathira Vanachari Radha Madhava Kunjabi Hari Radha Madhava Kunjabi Hari Om Jnana Timirandasya Jnananjana Sarakaya Chakuru Tasma Shri Gurave Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Go Premanande Haribo. Is there a translator today? Yes, Guru Maharaj, please accept my respect. Oh, very good. Okay. Today we have a special session. はい、今日は特別なセッションです。I'll be talking about the process of Sankirtan. サンキュータンについてお話しします。Haribo. And I would like to also give you the report that I gave to the GBC in Mayapur and also to all the devotees at the ISKCON Leadership Sangha in Mayapur. で、マヤプールでのその GBC、そしてリーダーシップ、リーダーたちが集まる会があるんですけれども、そこで行ったプレゼンを皆さんにも、シェアします。We'd like to look at what's going on in the world of book distribution, and then we'll talk about the specifics in Japan also. で、世界中での、本配りのレポートについて、報告について、で、日本の状況についてもお話したいと思います。And so I'm just going to the slide deck to begin. はい。And will you be showing the slide deck on your
on this screen, Sudama? Yes, Prabhuji, everyone can watch. Yeah. Well, let's see it. I'll believe it when I see it. Yeah, I already shared the screen, Prabhuji. Well, I don't see anything except for all of us. I don't see the slide. Oh, 1 minute. Do you see it? Share screen. Yeah. Okay, now I see it. Thank you very much. It's different on the iPhone. I guess we could run a small airline off this iPhone. Is somebody building a car in the background? あ、Refurbishing a boat? Anything? 誰かミュート、 Ah, ミュートお願いします。 yes, Mataji. I made everyone mute, Mataji. Yeah. Thank you. Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine. So you can go to the next slide, please. And who's running the slide deck? Yeah, myself, Prabhuji. I'm going. Yes. Can you see me? Yes, Prabhuji. Yes. So when I go like that, it means please move to the next one so I don't have to say everything. So in the BBT, the International BBT, there's a part called Marketing, Communications, and Innovations. で、BBT の、グループの中で、そのマーケティングとか、コミュニケーションについてお話し合うグループがあります。And I'm fortunate to work in that group. で、私もこんなことにそのグループで、活動 We're しています。tracking the book distribution all over the world on every continent. で、すべての大陸で本配り、を目標としています。And I'm presenting now a summary of the book distribution in the world. で、今、世界中での本配りの、要約じゃないですけれども、報告をします。See if my system works. No, it's okay. It's good. So it's nice to see. Please move to the next slide. Thank you. It's nice to see these. Oh, you can't see anything, you guys. Other ones in the temple room. How are we going to have you see it? Can you look on your phones? Yes, yeah. そうですね。 Maybe you can get on the Zoom call or something? So you can. スクリーンが見えないので。 Anyway, what can be done? Let's just go ahead. So, remembering book distribution, and Prabhupada gave 7 purposes of ISKCON. で、プラブパーダはイスコンで7つの目標を挙げました。 And YouTube can see. Okay, and he said, he listed as the 7th purpose で、これ7つ目の目標です。 that he said by publishing and distributing books, we would be able to achieve the first 6 that he mentioned. で、その雑誌とか本を出版し配ることで、その他の6つの目的を達成することができる。And Srila Prabhupada was given the order by his spiritual master to print and distribute books. で、シュリラ・プラブパーダは、ご自身の精神指導者から本を出版、印刷して配布することを命じられました。And he said, so kindly help me. This is my request. で、プラブパーダはその弟子たちに、なのでどうか私を助けて、支援してください、助けてください。それが私のリクエストですとおっしゃっていました。Sudama Prabhu, 見ませんでしたか? はい。Yes, Prabhuji. Sorry. You can't see when I put my thumb up, right? That's why you don't switch. Okay.
Yes, yeah, understand, Prabhu. He said, print as many books in as many languages as possible できるだけ多くの言語でその本を印刷し、and distribute throughout the whole world. 世界中に配ってください。He said, then the Krishna conscious movement will automatically increase. そうすれば、クリシュナ意識運動は自動的に広まると。So now let's look at the next slide, which is our sampradaya. で、これから私たちのサンプラダイヤを見ていきましょう。The word sampradaya means the complete gift. サンプラダイヤっていう言葉は完全な贈り物という意味です。Daya means to give something, ダイヤっていうのは何かを贈る。and sam means complete. で、サンは完全。So the reason we exist is to pass on the greatest gift to others. で、私たちの生きる存在意義っていうのは他の人たちにそのギフトを贈ることだから。And let's look at the origin of our sampradaya. で、私たちのサンプラダイヤの根源を見ていきましょう。You'll notice this picture of Krishna playing his flute and then Brahma listening to the sound. この絵では、クリシュナがフルートを吹いて、ブラマーがその音を聞いています。And can you see that Brahma's holding a book in his hand? で、ブラマーが手に本を持っているの見えますか？ That was at the beginning of the creation. これは創造の始まりの出来事です。So there were no print shops at that time. 例えば出版社とかね、ないわけです。So why is Brahma holding a book? じゃあなぜブラマーは本を持っているのか。It represents the mission of our sampradaya. それは私たちの使命、私たちのサンプラダイヤの使命を表しています。We are called the sampradaya of the book 私たちは本のサンプラダイヤと呼ばれます。because we're meant to pass on knowledge to people in society. っていうのは社会においてその人々に知識を、授けることが目的だから。Let's go to the next slide. Here we have Srila Vyasadeva. これはシーラ・ビアサデーバの絵です。He's shown here writing a book. で、彼はここで本を書いています。Now let's look at the next slide. Coming down our sampradaya, we have Srila Madhvacharya. で、サンプラダイヤの中にはシーラ・マドバチャリアもいらっしゃいます。You can see that in one hand he's holding a book. で、手には本があるのも見えます。Let's go further down the line, our sampradaya. Next we have Srila Rupa Goswami. でもっと先というか、もっと辿っていくと、シーラ・ルーパ・ゴスワミがいます。And you see here that he's kneeling before a book. で、本の前で、ひざまずいているのが見えます。Perhaps in this picture he's speaking about it to others. もしかしたら、この絵では他の人にその本について話しているかもしれません。And in the next slide, we have Srila Sanatana Goswami. 次には、シーラ・サナタナ・ゴスワミ。He's sitting under a tree and he's writing a book. で、木の下で本を書いています。And in the next slide, we see all the 6 Goswamis. で、次の、すべての、6人のゴスワミたち。They're all famous for their books. みんな、執筆した本で有名です。In the next slide, we have Srila Bhaktivinoda Thakur. で、次に、シーラ・バクティビノーナ・ターク。And he's posing for this picture and he's posing along with his books. で、本の、ね、自分が書いた本の隣で写真を撮っています。Did you know that he wrote over 100 books? 100冊以上の本を書いたのをご存知ですか？ Even though he had 11 children and he also was a judge. で、11人の子供を持ち、判事として働いていました。Next picture we see Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. 次は、シーラ・バクティシランテ・サラサディ・ターク。You can see that he's also posing for this picture and it's in front of his books. この写真でも、彼は、本棚の前、その本、自分が書いた本の前でポーズをとっています。In the next slide, we'll look at our founder Acharya, Srila A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. で、この写真は私たちの、イスコの創始者であるシーラ・パブパードの写真で、またこれも本の隣で写真を撮っています。And when he posed for this picture, he asked specifically
that his books be included in the picture. プラブパーダはこの写真で、その直々にこの本の隣で写真を撮ってとお願いしていました。Then now we can understand why we are the sampradaya of the book. でこれらの写真を、とかを見ることで、なぜ私たちが、本のサンプラダイヤって言われるのかわかると思います。In the next slide, we'll discuss what books are. で、次のスライドでは、その本は実際何なのかを話していきます。Books are containers. 本は容器です。And what do they contain? We'll see in the next slide. で、何を含む容器かというと、Idea seeds. そのアイデアの種。What do I mean by idea seeds? We'll look in the next slide. それどういう意味かというと、How did America get started? そもそもアメリカはどう始まったか。According to historians, it was because of a book called Common Sense by Thomas Paine. で、歴史家によると、このトーマス・ペインさんが書いた、この Common Sense っていう本によって始まったと言われています。Well, what is now America was just a bunch of colonies of England. その今アメリカという国はもともとはそのイギリスのいろいろなコロニーでした。There was no sense of identity that they were united in any way. で、その団結しているその一つの、グループ、共同体であるという意識はその時ありませんでした。But then Thomas Paine wrote this book and he distributed it to everybody in the colonies. でもこのトーマス・ペインさんがこの本を書いて、そのすべての植民地の人々に配りました。And according to historians, it's because of everyone buying this book and reading it that the American Revolution took place. でこれ常識っていう本なんですけれども、彼がこの植民地の人々がみんなこの本を買って、何でしたっけで、そういう活動を起こしたことによってアメリカが生まれたと言われています。In the next slide, we have the book, The Origin of Species. で、次にあるのがこの種族の根源っていう本です。This is about evolution. で、これは進化についての本です。We've all heard of evolution. 皆さん、みんな、何でしたっけ、進化についてご存知だと思います。All over the world, people think about the world as having come from people evolving from primates. で、この本は種の起源っていう本なんですけれども、その世界中の人々は、私たちは進化をたどって最終的にこの人間としてなったと考えています。So where did this idea come from? で、その考えはどこから来たかというと、It came from a book. これも本から来ました。Charles Darwin thought these things up, he wrote them down, and he distributed his book. でチャールズ・ダーウィンが、そういう自分の論理を立てて、その本にしてそれを配りました。And today, even though it's just a theory, many people believe it. で、まだそのね、論理に過ぎないんですけれども、人々は事実としてそれを捉えています。And now we'll look at the next slide, which talks about the history of books. で、次はその本の歴史について話します。You can see on the right a picture of an ancient scroll or scripture written by hand. で、この写真は、古代昔、手書きで書かれた、書物、経典です。Those are palm leaves on the right. これは、葉っぱで書かれています。And the author had a metal stylus that he would press onto the leaf to make the letter. で、その本を書いている人は、棒状の器具、スタイラスっていうんですけれども、その鉄でできたので、それを押して、この削ってるのかな、そういうふうに本を書きます。This was all done by hand. これすべて手書きです。And there were no copy machines then. で、そのコピー機とかないわけです。So there used to be scribes, those who, for a profession, they would copy books by looking at them and then making an extra copy. なので、昔は筆記
ていうんですか、なんかそういう、コピーする人、これを見て、それを、書き写す、それを職業としていた人たちがいました。So we can imagine how rare books were at that time. なので、その時どれほど本は貴重なものなのかっていうのが理解できると思います。If someone had a library with many books in it, then they must have been wealthy or have some connections. なので、たくさんの本がある、本棚を持っている人は、すごく裕福だったか、いろんな人とつながりを持っていたっていうことがわかります。But in the next slide, we'll see how there was a dramatic change in books because of technology. でも、やがて、テクノロジーによって、本の、本の出版において、すごい大きな革命が起きました。A person named Gutenberg made a press that could print books by machine. で、グーテンバーグっていう方が、機械を作って、印刷機を作って、本を印刷する方法を作りました。Can you guess why he made it by machine and wanted to print many books? なぜ彼がたくさんの本を印刷できる機械を作ったかご存知 Which do you think that he printed? で、どの本を印刷したと思いますか？ Would anybody like to guess? 誰か予想あります It か？ was the Bible. 聖書です。Yes. And after Gutenberg made his printing press, then there was another group called the Royal Bible Society. で、グーテンバーグがこの印刷機を作った後、その次にこのロイヤル、経典のグループができた。So they put a lot of money and research into a better printing press. で、彼らはすごくお金をかけていろいろ研究してより優れた印刷機を作りました。And you can already understand by the name of the society why they wanted a better printing press. で、そのグループの名前でなぜ彼らがそんなに印刷機が欲しかったのがわかると思います。They wanted to print many Bibles and make them available all over the world. で、彼らはたくさんの聖書を印刷して世界中の人が読めるようにしたいと思っていた。And the more Bibles they printed and the more they distributed, the more Christianity spread. で、聖書が印刷されればされるほど、広まれば広まるほど、そのキリスト教っていうのも広まります。So, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, he noticed this and he started the printing presses making Gaudiya literatures. で、シーラ・バクティスダンタ・サラスワティはこれに気づき、彼もそのゴーディアの文献を印刷する印刷機を使いました。In fact, the picture here is an advertisement for Chandler and Price Gordon, who were in Cleveland, Ohio, and they used to make printing presses. で、この絵は、このチャンドラーとゴードンさんが、印刷機を宣伝している、ものです。And this is the exact picture this is the picture of the printing press that Srila Bhaktisiddhanta had shipped from America to Calcutta to print his books. で、これはオハイオ州の、会社の。で、この印刷機は、この印刷機そのものが、そのシーラ・バクティスダンタ・サラスワティが、アメリカからコルカタまで、注文して、実際に使った同じ型の印刷機です。In fact, he bought several of these and he kept them right next to the deities. で、実際これを数機買って購入し、その心臓の隣に置いていらっしゃいました。And he called this the Brihat Madanga. This is a small Madanga, he said. You can hear it for one block. But the printing press is the greater Madanga. It expands the holy name all over the world. で、サラスワティ・タクルはこの印刷機をブリハット・マリダンガと呼んでいた。私たちが使うその小さいマリダンガは本当ね、数メートルしか聞こえないんですけれども、このブリハット・マリダンガはすごい遠くまでその聖なる皆の振動を広めます。
So when our Srila Prabhupada asked his guru, what service should I do? His guru said, if you ever get money, print books. で、シリラ・プラブパーダが自分のグルに、どのような奉仕をすればいいですかと聞いたとき、彼のグルはお金があれば本を印刷しなさいと命じました。So when our Prabhupada came to America, as soon as he got some money, he bought a printing press. で、私たちのプラブパーダはアメリカにいらした際、お金が少しでも貯まったら、印刷機を購入しました。He needed a place to put it. で、それを置く場所が必要で。So the devotees were able to buy a house in Boston. 近親者たちはボストンで、家を購入しました。It was on Beacon Street. ビーコンストリートという場所です。And Prabhupada immediately moved the printing press into that house. で、プラブパーダはすぐさまその印刷機をその家に持ち込み、He had to bring a devotee named Narayan Prabhu to reinforce the floor so that it could hold the weight of the printing press. で、その印刷機の、重さに耐えられるように、その床をちょっと強化しなくちゃいけなくて、そのナラヤナさんというディボーティーを、呼んで、強化させました。And he had sent devotees in New York City to apprentice to learn how to run the printing press. で、彼はニューヨークの弟子たちを数人、印刷機の会社に弟子として送り込んで、その彼らがどうやってこの印刷機を使うか学べるようにアレンジしました。So we can understand the history of book distribution in our Sampradaya and Prabhupada's mandate that he received from his guru that he passed on to us. で、この話から本配りの歴史、その本のできる歴史と、そしてそのプラブパーダがグルから受けた教え、その私たちに受け継がれた教えというのがわかると思います。And in the next two slides, I'll talk about the 4 laws of book distribution. で、次にその本配りにおける4つの法則を紹介します。If we follow these laws, then we'll be very successful in expanding book distribution here in Japan. で、これらの法則に従えば、その日本で、本配りを、より広めることに成功します。And the next slide shows the 4 laws. これが4つの法則です。Law number 1 is your sadhana must be strong. で、まず第1の法則は、自分のサダナが強くなくちゃいけない。Because when we distribute books, we're distributing ourselves. っていうのは、本を配っているときは私自身を配っています。And we can't distribute what we don't have. で、自分が持っていないものを配ることはできません。Number 2 is get books. で、次は本をまず手に入れること。っBecause you can't distribute books that you don't have. ていうのはまだ持っていない本を配ることはできないから。The third is the more you show, the more you sell. 3つ目、見せれば見せるほど本は売れます。There are hundreds and thousands of ways to distribute books, not just one way. たった一つではなくって、本を配る方法っていうのはたくさんあります。And all of them are preceded by showing the books to people. で、すべての方法はまずその本を見せることで始まります。The more people see them, the more they'll buy them. 見れば見るほど人々は本を購入します。And the number 4 law is you must organize. で、4つ目はそのまずちゃんと整理して、管理することが大切。Like when you run a business, everything has to be in order to measure and increase. どんなビジネスでも管理が必要。ちゃんと何が起きているのか、計算していかなきゃいけない。The more we organize, the more capacity we develop. 管理すればするほど、本配りの能力が広がり。So now I'm going to show in the next few slides what it looks like around the world, book distribution. で、次のスライドでは、その本配りが、ごめんなさい、世界中でどのように、世界中の本配りの様子を紹介します。5 years ago, we started a program called Bhadra Purnima. で、5年前、バートラ・プールニマというプログラムを始めました。We found a verse in the Srimad Bhagavatam, 12th canto, シーマン・バーゴトの12巻である説を見つけて、
And it says, on Bhadra Purnima, which is the full moon in Bhadra, usually in the beginning of September. そ When の you バドラ give, の、sorry ah, please. でバドラの月、大体9月なんですけれども、その満月の日に、On that day, when you give away a set of Srimad Bhagavatams, その日にシュリマドバーガータのセットを誰かにプレゼントすれば、the giver receives a benediction. 送った人は恩恵を手に入れる。You go back to Godhead. それは神の王国に戻るという。So we started this campaign by mentioning that if you tell people you give away the Bhagavatam on this day, they'll go back to Godhead. And many people took it up in the early days. で、このキャンペーンを通して、その人々に、こうやって、この日にバーガータのセットを配れば、神の元に戻れるよと、宣伝して、たくさんの人がこのキャンペーンに賛同しました。And the next slide shows how it's grown since 2018. で、2018年、その5年前に比べて、どれほどこのね、活動が増加したのか紹介します。In 2018, worldwide, we were able to distribute 7,007 sets of Srimad Bhagavatams. 2018年も世界中で7007セット、シーマードバーガータムを配ることができました。And then in 2019, we did 6,543. 次の年は6543節。So I became frustrated because I saw that it was flat. で、これはなんかフラットで何も変わっていないっていうことに少し苛立ちじゃないですけれども感じました。So I had attended a GBC meeting in Tirupati in October of 2019. で、2019年の10月にティルパティの GBC ミーティングに参加し、And there I presented to all the GBCs the idea of budget. でそこでGBC のメンバーたちにこのバドラプリニマについて紹介しました。And I told them that we were stuck at 7,000. そこで7000でとどまっているんだと説明しました。And I made a vow in front of the deities and all the GBC that in 2020 we would distribute at least 10,000 sets of Bhagavatams. で、そこで私は心臓の前、そして GBC のメンバーたちの前で誓いを立てました。その誓いは、その次の年はシーマードバーガータのセットを少なくとも1万冊配ると。That seemed like a big push. すごいなんか大きな、ね、誓いに見えました。But then 2020 started. で、その次2020年が始まるわけです。Can anybody remember what happened then? その時何が起きたか皆さん覚えてますか？ There was a pandemic. パンデミックが起きました。But then it seemed doubly impossible. そしたらもうこれは完全に不可能だと思ってしまって。But wherever there's an obstacle, there's an opportunity. でも障害あるところには必ず機会があります。So because everyone had to stay home, we started working online. みんな家にいなきゃいけなかったので、オンラインで活動し始めました。And we found that by calling people on the phone or texting them on Facebook or whatever, we could sell many more sets than we did before. で、電話したり、あとは Facebook とかでメッセージを送ることで、以前よりも本を配ることができたっていうことが判明しました。And around the world at that time, many people said, we'll just stop everything. Even book distribution will wait for the pandemic to finish. で世界中の、いろんなその世界各地で、今はちょっと活動、本配りも、ちょっと、停止させて、様子を見ようっていう動きがありました。But then we started having meetings with devotees all over the world saying, no, actually it's easier now than it was before. 今私たちはその各地のディボーティーたちのミーティングで、いや止めちゃいけないと、実は以前よりも本を配るの簡単になったんだよと説明しました。And it wasn't until a month before Bhadra Purnima that everyone got the idea and started working hard for it. で、そのバードラプリの一月前になるまで、人はちょっと懐疑的だったんですけれども、一月前に、これはできるぞとみんないろいろ取り上げ始めました。And you can see that in 2020, we smashed the goal of 10,000 and distributed worldwide 24,195.
で、このグラフから見えるように、2020年はその1万っていう、1万冊セットっていうゴールをまあ完全に突破して、2万4000冊、そのセット、2万4000セット配ることができました。But then we thought maybe it was just a fluke. Maybe that was special time and we couldn't continue that. でも、もしかしてこれ偶然だったのかもしれない。特別な、の時期だったからこうできたのかもしれない。これを続けるのは難しいかもしれないと思いました。But in 2021, we smashed the goal again and we distributed 35,432. でも、次の年、2021年はまた、さらにゴールを突破し、35,432セット配ることができました。You can see that our goal was 25,000. その時、私たちのゴールは25,000冊です。But we did an extra 10,000. でも、それの、さらに1万プラスで。So you see in the next slide what our goal was for 2022. ごめんなさい。で、2020年のゴールがこれです。Is 43,000. 43,000冊。And now I'll show you maps of the world and what each one of the continents did for distribution. So in the next slide, you have Australia. これはいろいろな、国というか、大陸での、本配りの結果じゃないや。これはシーマルバーグバタルセットの数です。これはオーストラリアですね。You'll see a list of all the centers on the right-hand side and the total that they distributed at the top. トータルが上にあるんですけれども、右側に、そのオーストラリア内のセンター。And then we go to New Zealand. 次、ニュージーランド。And then we go to Fiji. 次はフィジー。And next we go to the Far East. 極東。日本もありますね。And we can see Japan. はい、日本があります。There's Bangladesh, Thailand, Malaysia, Hong Kong, Taiwan. バングラデシュとかタイランド、マレーシア、香港、台湾も見えます。Middle East and Japan. 日本と、あと中東。So Japan is on the map. 日本もちゃんと地図に載ってます。Okay. And then we have the next slide is Europe. ヨーロッパ。And the next slide we have is Africa. そしてアフリカ。And the next slide you have is South America. そして南アメリカ。Next is North America. 北アメリカ。And the next slides are India. で、これはインドです。And we'll go through them there, quickly. India is divided into 4. で、インドは4つの地域というか、エリアに分かれていて。Keep going down, Sudama Prabhu. You'll see that each one of the regions has its own goals. 各エリアにそれぞれゴールがあって。And if we keep going down, you'll get to the total for India is 16,280. Oh, I'm sorry, that's just one part of India. Yeah. Okay, keep going down till you see 43,000, Sudama. One more. There it is. So our budget goal for 2022 was 43,000 sets of Bhagavatams. で、私たちの2020年のゴールは43,000セット、シーマード・バガバタ。And you go to the next slide. And when I'm showing the PowerPoint, there's a drum roll on this one. これ普通パワーポイントなんですけれども、ここでね、ドラムロールが鳴って、And then we show what we did for 2022, which was 45,880. で、結果は、実際の結果が45,880セットです。And so you can look at the next slide and see that how it was apportioned around the world. で、この図で、どういうふうに、大陸がどれほど配ったのか見ることができます。According to region of the world. And then the next slide shows a bar graph で、次、of what our goal is over the next several years.
で、これは私たちの、これからの目標を示しています。Our campaign is that by 2026, we'll be able to distribute 100,000 sets of Bhagavatams worldwide. で、目標は世界中で2026年は10万セット配ること。We depend on a lot of devotees, a lot of communities, each doing the best they can. で、そのためには、たくさんのディボーティー、たくさんのグループのディボーティーたちが、自分たちのできる限りを行うことで。And to reach this goal from where we are now, it requires that everyone make a 23% increase each year. で、目標を達成するには、毎年、全員が前年に比べて 23% 結果を増加させることです。In the next slide, you'll see the badge, our branding. で、次のスライドが私たちのブランドロゴというか、バッジです。100K in 2026. 2026年は10万セット。BudgerCampaign.com. この、ね、ウェブサイトが下にありますけど。The next slide, you'll see the buttons that we were distributing. で、これは私たちが配っているボタンです。100K in 2026. はい、2026年には10万冊っていう。And the next slide shows our goal for 2023. で、これは2023年のゴールです。Which is to distribute worldwide at least 55,000 sets of Bhagavatam. 少なくとも世界中で5万5千セットバーガタムを配ることです。And now the next slide shows our second large campaign in the world. One of them is Bhadra Purnima, which ends on Bhadra Purnima, which is around September 10th or so. で、私たちは2大キャンペーンがあるんですけども、このバドラプールには、バドラの日、9月の終わりぐらいで終わるんですけれども、もう一つ大きなキャンペーンがあります。And that's when the next campaign starts. で、バドラが終わった時に次のキャンペーンが始まります。And you can see the branding for this for 2022. It's called Live to Give. これは、与えるために生きるっていう、ブランディングなんですけれども、スローガン。And you'll see in the next slide, Live to Give in 2022 is from September 11th. これは、9月11日から to January 7th. 1月7日までの、キャンペーンです。And the next slide shows what the progress we've made with Live to Give. で、ギータの配ることで、どれほど増加したのかがこの表で見えます。In 2020, we were able to distribute worldwide 2.1 million Bhagavad Gitas. 2 million. 2.1 million. 1 million. その2020年は、210万冊ですか配ることができました。2021, we distributed 2.8 million. で、2021年は280万ギターを配ることができました。So then our global goal was 3 million. で、その次の私はその世界的ゴールが300万冊です。And again, we'll scroll quickly, Sudama, through the maps. There's Australia, the New Zealand. いろんな国のバガードギーターのゴールが India, 見えます。Africa, Far East. We have Japan at 582. はい、日本は582冊。We have South America. We have North America. We have Canada. Then we have the drum roll. はい。And this is the final total. で、これ Remember, が yes, our goal was 3 million. 私たちのゴールは300万でした。And the number was 3,500,889. でも、私たちは350万889冊配ることができました。And the next slide.
Kumbh The next slide shows the globe and how each section of the world did. で、これは、この世界で、どういうふうに、どの大陸がどれぐらい配ったのか見えます。And the next slide shows where we're going. で、これが向かう先です。So we're at 3.5 million now. 今は350万。And by 2026, we'll develop the capacity to distribute at least 5 million Gitas. このまま続けていくことができれば、2026年少なくとも500万ギーター配ることができます。The next slide says 5 million Bhagavad Gitas by 2026. はい、2026年には500万冊。And so our Live to Give goal for 2023 this year is 3.8 million. なので、2023年のこの送るために生きるっていうキャンペーンの目標は380万冊ギーターを配ることです。And the next slide shows how many literatures total we distributed around the world in 2022. これ、8ミリオン。で、2020年に配られた、そのすべての本の合計数が800。And the next slide shows a pie graph of where those books were distributed. で、このパイグラフは、どこで配られたのか、分布図が見えます。You can see that India, followed by North America, is most of the distribution. ほとんどの配布がインドと北アメリカっていうのがわかります。And then we have Europe and South America, Australia, Africa, etc. はい。で、それに続いてヨーロッパ、南アメリカ、オシアニア、そしてアフリカです。And in the next slide, you'll see two circles. で、この次のスライドでは2つの円が見えますね。On the right side, the circle represents how many Bibles the Gideons distributed in 2022. で、この右の大きな円は、このギディオンというグループがその2020年に配った聖書の数です。And on the left side, it shows how many ISKCON distributed, how many Bhagavad Gitas we distributed. で、左側はイスコンがそのギータを配った数です。So we made these circles to see the difference between how many Bibles are going out, how many Gitas are going out. で、この円はどのぐらいその2つを比べるために、作りました。I just show this so that we can become inspired by our Christian brothers and sisters. で、これをなぜ見せるかというと、その競争心のためではなくて、キリスト教の私たちの兄弟たちにその刺激を受けるためです。And so we don't get lazy and think, well, 3.5, that's not bad. 350万悪くないなって、その怠惰にならないように。Compared to what others are doing, it's okay. We could be doing more better. で、他の人たちがやってるのと比べると、大したことじゃないっていうのが、と思えるように。The next slide are top contributors to the overall book distribution by book points in 2022. We'll skip this serving. And then the next one, book distribution follow-up. で、これは本配りに続くそのフォローアップについてです。Follow-up means we meet people when we go out for book distribution. 私たちは本配りする際に人に出会いますよね。So we have to have a way to immediately take care of these people and be able to, they can come into the bhakti community. で、その本を配った後にすぐに彼らとそのね、連絡を、コンタクトを取り合って、その彼らがこのバクティのコミュニティに参加できるように、そういう仕組みが必要です。I've seen here in Japan, the work that you're doing is exemplary. で、日本で行っている活動はすごく模範的だと思っています。And we can put a lot more energy into that here in Japan. 日本でそれにもっとエネルギーをつぎ込むことができます。注ぐこと。It requires a lot of planning and organization to make sure we can bring more and more people
so they can start practicing and become devotees. いろいろとね、計画して管理して、もっと多くの人が、これに取り上げて、まあ、そのね、バクティを行えるように。In the next slide, I've included the logos of various follow-up programs around ISKCON. で、まあ、イスコンでのさまざまなフォローアップのプログラムを行っている、まあ、グループのロゴを、まあ、ここに載せています。The one on the top left is called School of Bhakti. 一番左にあるのが、まあ、バクティの学校っていうロゴなんですけど。In London. And the one to the next right is called Studio 108. That's also in London. そのスタジオ108もロンドンにあります。The one on the bottom, Bhakti Community, is out of ISV. で、右の下にあるバクティコミュニティはシリコンバレーのコミュニティです。We developed, especially during the pandemic, a program mostly online that cultivates people, and we have thousands of participants. で、特にこれはパンデミックの時に始めて、主にオンラインのコミュニティなんですけれども、はい。Yeah. 1000人ぐらいの1000人ぐらい参加しています。We've combined the reporting of book scores with the follow-up. で、私たちはその本配りのポイントだけではなく、そのフォローアップもリポートに入れています。We also created a metric so we could measure how we're doing in the follow-up. で、そのフォローアップにおいて、まあ、どうやってその成績が分かるように、そういうまあ、それを測るための項目を作りました。The metric's called Bhakti Sangha Labha, and it means how many contact times new people have had with our program, Bhakti Community. で、このバクティサンガラバっていう項目なんですけれども、その本を配った後にどれほどそのサンガとその人はコンタクトを取った、何回コンタクトを取ったかっていうのをまあ数えて、測っています。That way we can, pardon me. That way we can set goals and also measure how we're increasing. そういうまあ項目を作ることで、まあ、実際に目標を立てて、どうやってそれをまあ向上できるかっていうのを実際に話し合えることができます。But the two go hand in hand. The book distribution and the follow-up are one program. でも、本配りとフォローアップは本当に密接に関係していて、お互い同時進行で行われる。And it's very helpful to report not just the book distribution scores, but also the measurement of how we're doing overall with new people. なので、本配りの、ね、ポイント、配った数だけではなくって、実際に配った人が、まあ、どうやってフォローアップしているのか、その新しい人たちがどのぐらい参加しているのかっていうのを、まあ、測って、リポートするのも大切です。Sudama, please skip the next few slides and go down to the one that says create fresh challenges. Yeah, this is one directive that Srila Prabhupada gave, is we should always create a fresh challenge so the devotees will want to rise up and meet it. これはパルパーダが、まあ、私たちに残してくださった指示の一つ。それは常に新鮮な挑戦を作ること。そうすることで、継承者はすごくやる気を感じる。So as we're developing the Japan Yatra, it's helpful to always have clear goals where we're trying to reach next. 日本のヤトラを発展させるにあたって、まあ、常にどこに向かっているのかって、そういう目標を立てることが、目標をクリアにすることが大切です。Book distribution is easy to measure. で、本配りはすごく測りやすい項目です。There's a certain number of books in a box. 箱にはまあ決められた数の本があって。And at the end of the day, you can tell how many have gone out of the box. で、一日の最後にどれほどその本が、まあね、配ることができたのかっていうのが一目瞭然です。Money or Lakshmi is really easy to count also. The dollars either come in or they don't, so you can count them up. お金も、ラクシも分かりやすいですよね。一日の最後に利益とか、まあ、利益じゃないですけれども、まあ、集めた数を測ることができます。And I also mentioned how we can measure the new cultivation of new people as well.
またそのね、参加者というか、新しい人たちが、どれほど、参加しているかっていうのも、先ほどどうやって測るか説明しました。It takes a little work to keep these numbers and to measure them carefully, but it's the only way really that you can grow because you can't increase what you can't measure. ね、そういう数をね、表計して、計算するっていうのは少し、労力がかかるんですけれども、それがないと、測れないものを実際に向上させることはできない。だからとても大切な、ステップです。And the next slide talks about our overall goal, which is to have ever increasing capacity. で、私たちの、大きなゴールっていうのが、常に、向上し続けること。The reason I have birds there is because Krishnadas Kaviraj says at the end of Chaitanya Charitamrita, で、このスライドでなぜ鳥の絵を使ったかというと、そのチャイタニャ・チャリタミタの最後でクリシュナダス・カビラージ・ゴスワミは、that he's done his best to present the life and teachings of Lord Chaitanya. 彼は自分はシューチャイタニャの生涯と教えを書くことに自分の努力を尽くしたと。But then he says, birds fly in the sky. 彼はそこで鳥は空を飛ぶ。And they fly as high as they can. 彼らは自分が飛べるところまで飛ぶ。But the sky is unlimited. でも空は無限です。So no matter how high we fly, there's still more to go. どれほど高く飛んでももっとさらに上があるわけです。So it's not the specific number that counts. なので、私たちが掲げた数、その具体的な数字はあまり大切ではない。It's what it makes of us to reach new goals. 数が重要ではなくって、その数を達成するために私たちがどういうことをするか、その努力が重要です。Like in America, we have a space program called NASA. アメリカではその宇宙プログラム NASA っていうのがありますけど、And when they're working together to build a rocket that will shoot off to some other place. で彼らはどっかね、宇宙のどこかでに向かうロケットをみんなで作るとき、They develop many new systems of management and new technologies. いろんな新しい技術とかプログラムを作ります。All we see is the rocket shooting off. 私たちが見るのはただそのロケットだけですよね。But behind the scenes, because they have a deadline and they have a specific goal, they become a better organization. でも、見えないところで、背景では、ロケットを発射する、締め切り、目標があるからこそ、みんなすごく、一緒に協力し合って、いろいろなことをして、すごくいい、共同体になります。So the more we have clear goals for our Japan Yatra, 日本のヤトラにおいて、より鮮明、はっきりなゴールがあればあるほど、the more the devotees will be inspired to work towards them. 献身者はそれを達成するために、すごくやる気を感じ、And the more we'll develop capacity. そしてそれを達成するための、能力とか余力を増すことができる。Now, I'm just make a few comments about the art of book distribution. これから少し本配りのスキルについて少しお話しします。First, I want to talk about why we ask for donations. まずなぜそのドネーションをお願いするかについて説明します。When somebody is able to give something in return for a book that they receive, もし誰かが受け取った本に対してお返しじゃないですけど渡すことができたら、it creates a perceived value for the book. そうするとその人にとってその本は価値のあるものになる。Prabhupada told a story that this boy had first-class mangoes. で、プラブパードあるお話で、ある少年がすごくとってもいいマンゴーを持っていて、And he thought, let me share them in my neighborhood. で彼は近所にそれをシェアしようと思って。So he went door to door and he said, 3 mangoes. で、彼はいろんな家を回って、無料のマンゴーだよって。
And people thought there must be something wrong with them. He's giving them free. で、人々はこのマンゴーなんかをちょっとなんか腐ってるんじゃないかなとか思って取りませんでした。If you're building a house somewhere, please mute. 皆さんミュートお願いしますね。Nitai Prabhu, if you're attending Kumbh Mela, please mute. Oh, excuse me. So when people give a donation for a book, it's not for us. We don't need the money. で、その人がそのね、本のためにドネーションする際、私たちは別にそのお金は必要ありません。It's for them. でも、その人、その受け取り手のためです。Now, of course, we don't want to be too pushy, でも、あんまりね、強制的にはなりたくない。but part of the art of book distribution is inviting people to give something in return. もう本配りのその技術っていうか芸術の一部がその何かをお返しとしてそのドネーションとして渡すことを促す。When they do, then they get so much benefit. というのはそうすることで彼らがすごい恩恵を得ることができる。And they'll also value the book. そしてもうさらにその本を評価、その価値あるものとして見てくれる。Another point about book distribution. で、本配りについてもう一つポイント。It takes a lot of courage to go out to meet で people. っていうのは人に出会うのには勇気が必要です。And we have to leave our comfort zone. 私たちが快適だと思うゾーンを一歩出なきゃいけない。But that's also a good thing because when we're outside of our comfort zone, we grow. でもそれはいいことですというのは自分が快適だって思っているゾーンから出ることで私たちは成長するから。And I find that one of the main obstacles for devotees going out for book distribution で、私が思うにはその献身者にとって本配りに出るその一番の障害物っていうのは、is that they feel they have to perform. いうのは Once 彼らなんか、Yeah. 彼らなんか達成しなきゃいけないってそう思っている。They think unless I sell a certain number of books, that I won't look good. これぐらいね、このぐらい本を配らないと私はすごいなんか失敗したというか、よく見えない。So there's a way around this. で、それを乗り越えるための方法があります。When we introduce various communities to book distribution, いろいろなコミュニティで本配りを紹介する際、and we invite everybody to come out on an excursion to distribute books. で、みんながみんなで一緒に本配りのために一緒に外行きます。We tell them that we're not going out to sell books. で、私たちは彼らに本を売りに行くわけじゃないと言います。Or even to distribute books. 本を配るためにも行ってないと。There's only one reason we're going out, 外行く理由はたった一つ。is to touch the pavement. それは地面に触れること。Say if we're going to, say today, we're going to Ginza. 例えばね、今日銀座行くとします。The only goal is we arrive there, たった一つの目標はそこにたどり着いて、and we put our foot on the sidewalk. その足を歩道に置くことです。We take a picture. で、写真を撮ります。We touch the pavement, you're done for the 地 day. 面に That's all you have to do. もう目標達成しましたよね。And people say, really? That's all we have to do? で、人々はそれだけでいいのってちょっと疑います。I can do that. それだけです。You have to keep the bar so low on the ground that people think that's too low. で、そのね、目標を本当に下げると、それ低すぎるよって思います。Because the hardest part of book distribution is just walking out the door. っていうのは、本配りにおいて最も難しいのが、ドアの外を出ること。The second hardest part is to figure out how to move books from one place to the next. で、次に難しいのが、本を一つの場所から別の場所に移動すること。But once you're out there, you don't want to come back. It's not hard. でも、一回外を出てしまえば難しくない。またもう帰りたくないと思うわけです。So
it's important or helpful to create an environment where everyone feels that it's fun and easy. なので、そのコミュニティで大切なのは、その本配りはすごく簡単で、楽しいものだっていう、そういう環境、そういう考えを作る環境づくりが大切です。And the way to make it fun is to have pizza when they get home. で、それを楽しくする方法の一つが、その帰ったらピザを配るんです。If you tell people we're all going out together and we come back, we're going to have pizza, then everyone will come. みんなまず一緒に外に出て帰ったらピザパーティーがあるよって言ったら、たくさんの人が参加します。Ekadashi pizza. エカダシピザ。Today. It's Ekadashi. Don't think about pizza. 今日はピザのこと考えちゃダメです。エカダシだから。There's so much more to say, and maybe we can cover more tomorrow. もっとね、伝えたいことはたくさんあるんですけれども、まあ、他は、明日したいと思います。But I just want to take a very brief survey of anything you heard so far that you found to be helpful. 本当に短く、ここでためになるなって思ったこと、ぜひ皆さんから短くですよ。Or if you have a question about what you heard or a comment. または、それ聞いたことに関する、感想だったり、質問でもいいです。Indranuga, Prabhu has a hand up. I had messaged you before, and I'm very enlivened by your campaign. I was wondering if you could give us a little report about when we might expect to have Srimad Bhagavatam in Japanese. 最初のところあまり聞こえなかったんですけれど、日本語でシリマード・バーガバタムがいつできるのか、報告が欲しいっていう多分リクエストですかね。Actually, Amrita Kata and Anandamurti-san are laying it out now. 私とアナンダムーティが今、レイアウトを行っている状態です。And we expect that, from what I can understand, that the first canto, the first mass distribution canto, the way Prabhupada set it up for mass distribution for first canto will be coming out soon, very soon. で、シリラ・プラバーダがまず始めたそのバーガバタムを大量に配布するための形でバーガバタムの一巻がもうすぐ、出版されます。Amrita Kata, do you have any idea about a date? I don't have any date, but from what I heard, initially they want to, from what I heard from Satyanarayana Prabhu, he wants to print just chapter, Canto 1 in 3 parts, chapter 1 to 8 first, is what I heard. Yeah, chapter 1 through 8 is the typical mass distribution, which would then start the book, the mass distribution of Bhagavatam and create income flow to print the larger set. で、シリバーバードがしたのは、バーガタムの一巻の1章から8章を、まず大量に配って、それで利益を得ることで、ちゃんとしたというか、もっと大きな一巻を、配ることができる。Let's see if there's any other reflections or comments or questions from the presentation. Yeah, this is Sudama Das, Prabhuji. I raised the hand. May I ask a question, Prabhuji? Yes. Yeah, Prabhuji, I was very much interested, very much moved by this word, ever increasing capacity. I was like, wow, there is always a scope, and the sky is the limit. 特に今出されてるスライドの日本語ちょっと微妙ですけど、増し続ける能力ですかね。空は無限で、常に私たちは向上することができるっていうことにすごく刺激を受けました。And I have a question, Prabhuji. Generally, when I go for the door-to-door book distribution,
people say, I have the book, and I know I have went to this person and I gave him the book, and I get stuck. Oh, okay, I know he has already took the book and he honored. Then, but I want to always have in mind in that how can I reinitiate that to take some other sets of books, or some more books, so that he can distribute or give it to the others. Would you please kindly share us some tips on that? How can I go again and do more selling, Prabhuji? で、その本配り、なんですか、日本で。人の家行って配るやつ。で、そこでよく言われるのが、いや、もう本あなたから受け取りました。もういらない。もう持ってますって言われるんですね。で、実際にその人の家にはもう一回行っていて、彼はその本を取っている。でも、私はやっぱその人にもっと別の本をもらってほしい。または本を持って、その他の、ね、友達とかに配ってほしい。だからどうすれば、もうすでに一回受け取った人にまたさらに受け取ってくれるようにすることができますか？ You have to have a system that people can follow to distribute books. 本を配れるようにその制度、システムが必要です。If you give books to somebody and just say, here, distribute these, they don't know what to do. 誰かに、じゃあ、はい、あげるからこれ配りなさいって言っても、その人はどうすればいいかわからない。So you have to create a system and then teach it to them. だからその制度をシステムを作って教えなきゃいけない。Just like when we are in our 2 yatras last year or this year. 去年2つヤトラに行ったんですけれども、We had lots of devotees that have never distributed books before. そこには本を一回も配ったことがないディボーティがたくさんいました。And on our yatra, every day when we go out to see holy places, we also distribute books along the way. で、そのヤトラではその毎日聖地行くたびに本も道中で配りました。So every day we do a demonstration of exactly how to sell a book. で、毎日必ずどうやって本を配るか実際にデモンストレーションしました。And we had a system. We had language cards. So if you didn't speak the person's language, you just show them the card. で、なんか通訳カードみたいなの持っていて、その言語を話さなくても、ただカードを見せるだけで、その相手が何言ってるか分かる。そういうシステムを作りました。And our system was so refined and it worked so well that we guaranteed that if they followed it, they'd be able to sell a book. で、私たちのシステムはすごくうまくできていて、もうこれ従えば絶対に本配れるよってもう保証していました。So you have to be able to write it down, step 1, step 2, step 3, and then those people that you're giving books to, you help to train them. なので、この本を配るそのステップ、実際に書けるものじゃないといけない。で、それをステップ1、2って書いて、それをただ配りなさいって言うんじゃなくて、その人に教えなきゃいけない。で、そういうことで彼らを訓練することもできます。So the training is part of the way to empower them. なので、トレーニングを通して彼らに力を与えるっていうか授けることができます。Om Tato Sato. 意味は以上です。Thank you, Amita, for your lightning fast translation. Yes, Thank you, everybody, for taking the time to listen. 皆さん、Yeah. 聞いてくださってありがとうございます。Thank you very much. Dear Srila Prabhupada, dear Sri Chaitanya Mahaprabhu, Shri Shri Nitai Gaur Sundar, Shri Shri Radha Govinda, Shri Shri Jagannath Baladev Subhadra. If you so desire, please empower our Japan Yatra to set goals for increasing book distribution and follow-up. And please empower us to reach and smash these goals so we can increase our capacity in pleasing you. Thank you very much in serving you and pleasing you. Thank you very much for considering. Everyone agree, in whole or in part, please unmute and say Hare Krishna. Hare Krishna.ありがとうございました。
Hare Krishna. Vaisesika Prabhu, I got the inspiration. More difficult, it is more chance. After pandemic, more distribute. That's I get the big impression. Thank More you. distributing during pandemic. Yes. So let's another one. Haribo. Hare Krishna. Hare Hare Krishna. I think, yeah. Vaisesika Prabhu. Vaisesika Prabhu. Haribo. 終わっちゃった。 Yes, Prabhu. That special card, how distribute books you, I want to see that Okay. card. It's on distributebooks.com. It's downloadable. We have every language. And you can download those and laminate them. Acha. Yeah. It has on one side this, like if you're doing Urdu, it has the Urdu letters. On the other side, it has it phonetically spelled so you can say it. But there's a system for doing in other languages where you don't have to say anything. You just hand the book, then hand the card, and stand there and wait till they get it. You have to do mouth post. I'll show that more. I'll do more demonstration later. Hare Krishna. チャットにリンク載せたので、そこからランゲージ、言語カード見えると思います。 That means it's a filter system. We only want the people that really want to be followed up. Otherwise, we waste a lot of time. Yeah, but they get money. Well, money is one thing, giving their life is another. So people that are really at this level, they really want to do it, then they'll tell you. It's like, yeah, where's the next thing? Very small amount, but those are the people we're looking for. Otherwise, you call them, they'll say yes, maybe, no, yes, and then they'll not come. But the ones that are best of the best, those are the ones we look for. Guru Maharaj, Haribo. I just checked the language cards. Yeah. I saw the Japanese one. Can I change the Yes. translation? Yeah, change it. How can I reach out to? Because currently I don't think it. I don't know. Shamohini, Okay. she has access to the website and Anukul Seva. So if you contact her and you update the language card, we'll introduce it. I just had not all of them are perfect. Only the ones we've been using are perfect because we saw the flaws in them when we started using them. Okay. I will reach out to them. Thank you. It's invaluable. You're doing that. Thank you. 今さっき載せたリンク、日本語のやつまだちょっとアップデートされてないので、日本語のやつはまだ使わないでください。今日本語のやつまだアップデートされてないので、じゃあ連絡して更新してきます。Hari Hari. ハレクリシナ。 Holiness Vaisesika Prabhu ki. Jai. Thank you. Haribo. Hare Krishna. 名古屋の祝福をよろしくお願いします。みたいです。ハレクリシナ。今日お祭りやります。9時から。はい、わかりました。皆さん頑張ってください。ありがとう。3人来ます。ハリボ。豊田さん。ハレクリシナ。豊田さんによろしく伝えてください。ハレクリシナ。ハレクリシナ。お願いします。